ʻOku ke saiʻia heʻetau meʻa ko eni ke mamata ai heʻetau channel, pea ke subscribe mai ki heʻetau channel ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ke talanoa atu heʻetau polokalama ko eni, ʻe kāinga, pea ko e foki ngaahi taimi ʻi heʻetau moʻui, ko e faʻahitaʻu eni, ʻiloa ko e faʻahitaʻu ko e hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fakaʻosiʻosi ʻo e taʻu. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou fakaʻamu ai ke fakalele ʻetau kiʻi polokalama ko eni, fakaʻamu ke u talanoa ai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e talanoa he houa ko eni, ko e talanoa kia Sīsū, ko e Fānautama ia ʻa Tangata. Ko e Fānautama ʻa Tangata, ko e taha ia ʻo e ngaahi, ko hono fakalea ko e ngaahi title, pe ko e ngaahi lakanga. Ko e taha ia ʻo e ngaahi lakanga ʻoku fiefia ʻa Sīsū Kalaisi ke ne lau ko ia ia. Ko e taimi lahi ʻoku ʻikai ke tau fakahanga ʻe tautolu ʻo ʻiloʻi pe ko e hā koā hono ʻuhinga. Ko e liliu ko ē ʻe taha ko ē naʻe fai ko ē kimuʻa, ʻoku nau lau ko e hako ʻo e tangata, pe ko e foha ʻo e tangata ʻa Sīsū. Ko e hā hono ʻuhinga mo hono mahuʻinga ʻo e hoko ʻa Sīsū ko e Fānautama ʻa Tangata? ʻOku lahi pē ngaahi meʻa, ʻoku ou fakaʻamu ke tau kamata heni he talanoa ko ē ngaahi kosipeli kia Sīsū ko e Fānautama ʻa Tangata, pea toe haʻatau polokalama ʻamui ange, ke tau hoko atu he talanoa ko ē ʻa e toenga ʻo e Fuakava Foʻou kia Sīsū ko e Fānautama ʻa Tangata. ʻOku ou fakaʻamu ke u kamata mei he puipuituʻa ko ē ʻo e Fānautama ʻa Tangata. ʻE kāinga, ko e puipuituʻa ko ē ʻo e ngaahi meʻa ʻo e Tohi Tapu, maʻu pē mei he toenga ʻo e Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ke toe maʻu mei ha ngaahi tohi kehe. Pea ko e puipuituʻa ko ē Fānautama ʻa Tangata, ko e ngaahi potu folofola eni te u ʻave kimoutolu ki ai, ke fakamatala kiate kimoutolu ʻa e puipuituʻa ʻo Sīsū ko e Fānautama ʻa Tangata. Ko e ʻuluaki, ko e ʻuhinga e Fānautama ʻa Tangata ko e tangata pule ia. Ko e tangata ʻoku ne puleʻi e ʻunivēsi ko eni, ʻa e meʻa kotoa pē, kotoa pē naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua, ʻo kau ai ʻa e kovi mo e lelei, ʻa e mate mo e moʻui. Pea ko e ʻuhinga hono ngāueʻaki ko ē ʻe Sīsū ʻa e Fānautama ʻa Tangata, he ko ia ia ʻa e pule ʻo e fuʻu ʻunivēsi ko eni. ʻA ia, ko e puipuituʻa ʻoku toʻo mei he Saame 8, ko e veesi 3 ki he 4. ʻA ia ʻoku pehē, ko e lea ʻa Tēvita: Ka u ka vakai ʻi ho ngaahi langi na, ko e ngāue ʻa ho louhiʻi nima, ʻa e māhina, mo e ngaahi fetuʻu, ʻa ia kuo ke fokotuʻu. Ko e hā e tangata ke ke manatu ai kiate ia, mo e hako ʻo ʻĀtama ʻoku ke ʻaʻahi ai ia? Saame 8 veesi 3 mo e 4. ʻA ia, ko e fakakaukau ʻa Tēvita, sio ʻa Tēvita ki he langi, mo e māhina, mo e ʻunivēsi. ʻA e meʻa kotoa ko ē naʻe ngaohi ʻe he louhiʻi nima, pe ko e toʻukupu mafimafi ʻo hotau ʻOtua, tapu mo ia. Pea ne pehē, ko e hā e tangata ke ke manatu ai kiate ia, mo e hako ʻo ʻĀtama ʻoku ke ʻaʻahi ai? Ko e talamai leva ʻe he tohi hoko ʻa e Saame, ʻoku ke ngaohi ia ke ne māʻulalo siʻi pē ʻi he kau ʻāngelo. Pea ʻoku ke tuku kiate ia ke ne pule ki he meʻa kotoa pē, kotoa pē naʻe ngaohi ʻe he ʻAfiona. ʻA ia, ko e lakanga ko ē ʻoku ʻai ʻe Sīsū ke lele tangata, Fānautama ʻa Tangata, ko e tangata pule ia ʻi he meʻa kotoa pē naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua. Ko hono ua, ʻoku mahino leva kiate kitautolu ai, ko e ʻuhinga ia ʻa e ngaohi tangata ʻa e ʻOtua ʻi he kamataʻanga. Mou manatu, tau fakafoki eni kitautolu ki he Sēnesi vahe 1 veesi 27 mo e 28. Ki he ʻuhinga ko ē naʻe ngaohi ai ʻe he ʻOtua ʻa e tangata. Ko e talamai leva kiate kitautolu, pea naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ʻa e tangata ʻi he ʻīmisi ʻoʻona, ʻio, ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua naʻa ne fakatupu ia. Naʻa ne fakatupu ʻa kinaua ko e tangata mo e fefine, pea naʻe tāpuakiʻi ʻa kinaua ʻe he ʻOtua, pea naʻe folofola kiate kinaua ʻe he ʻOtua ʻo pehē, Mo fakatupu, mo fakatokolahi, mo fakafonu ʻa māmani, pea ikuna ia. Pea mo pule ki he ika ʻo e tahi, mo e manupuna ʻo e langi, pea mo e meʻa moʻui kotoa pē ʻoku totolo ʻi he fonua. ʻA ia, naʻe ngaohi ʻa e tangata, naʻe ngaohi tangata ʻe he ʻOtua ʻi hono ʻīmisi. Ko e ʻīmisi ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu, ko e mafai ke pule ki he meʻa kotoa pē naʻa ne ngaohi. Ka hangē ko e meʻa ʻi, ko e meʻa ʻi he hū mai ʻa e angahala. Ko e angahala ʻoku ʻikai ko e feʻiloaki fakamali e tangata mo ʻIvi, he naʻe hoko pē ia meʻa ia ko ia ʻi he talaange ʻe he ʻOtua ko ē ke na fakatupu, fakatokolahi, mo fakafonu ʻa māmani ʻi he Sēnesi vahe 1. Ko e angahala, ko ʻena talangataʻa ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko e ʻuhinga e hū mai e angahala. Pea ko e hū mai ko ē e angahala, pea mole meiate kitautolu Pea ʻe mafai ke tau pule ki ha meʻa ʻe taha. Ko hono meʻa ke hanga ʻe Sīsū ʻo ui ia ko e Fanautama ʻa Tangata, he ko Sīsū pē ʻa e tangata ʻe taha ʻoku ua ʻaki ʻa ʻĀtama, naʻe ʻikai haʻane angahala. Ko ʻĀtama pē tangata naʻe ngaohi, naʻe ʻikai haʻane angahala. Mo Sīsū pē. Naʻe haʻu mai Sīsū ia ko e tangata ʻOtua, naʻe ʻikai haʻane angahala. Pea ko ia, ne ngāueʻaki e Fanautama ʻa Tangata koeʻuhi ʻoku fakakakato ʻiate ia ʻa e misiona pe ko e taumuʻa ko ia ʻa e ʻOtua, heʻene ngaohi kitautolu ʻi he kamataʻanga. Ko hono hoko, tau kei fononga pē ʻi he puipuituʻa ko ia ʻo e Fuakava Motuʻa. Ko e ʻuhinga e Fanautama ʻa Tangata ʻia Sīsū, ʻikai ngata pē ko e tangata pule, pe ko e tangata naʻe ngaohi ko ē ʻe he ʻOtua, ko e ʻīmisi ʻo e ʻOtua. Ka ko e tangata tuʻi ia. Sīsū ko e Fanautama ʻa Tangata, ko e tangata tuʻi. ʻA ia, ko e vīsone eni ko ē naʻe hā kia Taniela vahe 7, ko e veesi 13 mo e 14. Talamai naʻa mou sio pē ʻi he ngaahi vīsone poʻuli, pea ʻiloange ko ha taha hangē ha hakuʻi tangata naʻe hoko mai mo e ngaahi ʻao ʻo e langi. Pea ne aʻu mai kia Talumeimuʻa, ʻio, naʻa nau ʻomi ia ki hono ʻao. Pea naʻe tuku kiate ia ha hau mo ha langilangi mo ha pule koeʻuhi ke tauhi kiate ia ʻe he ngaahi kakai, matakali mo e faʻahinga lea kehekehe. Ko hono hau, ko e hau taʻengata, ʻa ia he ʻikai liliu. Pea ko hono puleʻanga, ko e taha ʻe ʻikai ʻauha. ʻA ia, ko e hāʻele hake eni ia ʻa e Fanautama ʻa Tangata ʻi he ʻao, ki he ʻao ʻo Talumeimuʻa, ki he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea fakanofo ia ko e hau ia. Ko e tuʻi ʻo Tonga ʻoku ui ko e hau. Hau ia ʻo Tonga. Ka ko e tuʻi ko eni ʻo hēvani, ko e hau ia ʻo māmani kātoa. Ko ia ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa. Pea ʻoku sio naʻe ʻuhinga hono fakanofo ia ko e tangata tuʻi, ke tau tauhi kiate ia. Tau tauhi kiate ia ko e hau taʻengata ia. Ko e hau ia ʻe ʻikai liua. Pea ko hono puleʻanga ko e taha ʻe ʻikai ʻauha. ʻOku ʻi ai kāinga ko e meʻa mahuʻinga kiate kitautolu ʻetau moʻui. ʻA e meʻa ʻoku fai ko e moʻui. ʻA e meʻa ʻoku ke tauhi ki ai. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku ke tauhi ki ai, ko e meʻa pē ʻe taha ʻoka toʻo ia mei hoʻo moʻui, pea ʻe mole leva meiate koe ia ʻa e mahuʻinga ke ke kei moʻui. Eni ko e, pe ko e hā ko e paʻanga, ka mole ho, pe ko e ngāue, pe ko ho lakanga, pe ko hoʻo nofo mo hoʻo mali, mo hoʻo kiʻi fānau, pe ko e fakamālōʻia koe ʻe he kakai. ʻE ko e ngaahi meʻa pehē. Ko e ngaahi meʻa ko ē kapau ʻe toʻo ia mei heʻetau moʻui, mole ʻetau moʻui, mole mahuʻinga ʻetau moʻui. Mahino leva ko e meʻa ʻoku tau tauhi tautolu ki ai. He ʻoku ʻikai ke tau tauhi tautolu ki he tangata ko ē naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakanofo ko e tuʻi ia ʻo e meʻa kotoa pē. ʻIkai ngata ai ka ko e ʻuhinga ʻo e ngāueʻaki ʻe Sīsū e Fanautama ʻa Tangata, koeʻuhi he ko e ʻEiki ia ʻoku ʻafio he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua. Ko e Saame 110 veesi ʻuluaki, folofola ʻa Sihova ki hoku ʻEiki, lea ʻa Tēvita, ʻa ia naʻe mamata ʻa Tēvita ia ki he toko tolu taha ʻo e ʻOtua. Folofola ʻa Sihova ki hoku ʻEiki, Sihova mo hoku ʻEiki. ʻA ia ko e toko ua ia, ko e toko tolu taha ʻo e ʻOtua. Nau kehekehe pē, ka ʻoku taha ʻo e ʻOtua. Nofo koe ʻi hoku toʻomataʻu ni kae ʻoua ke u ʻai ho fili fuape ke hoko ko ho tuʻunga vaʻe. ʻA ia, ko e meʻa naʻe ʻeke ʻe Sīsū ko ē ki he kau Fālesi mo e kau Sātusi ʻia Maʻake vahe 12. Mou lau ʻe moutolu ko e hako ʻo Tēvita ʻa e Mīsaia. Ka talamai ʻe Tēvita ia, ko e hako ia ʻo e ʻOtua. He ʻoku lau ʻe Tēvita ia ʻa e Mīsaia ko hono ʻEiki ʻi he Saame ko eni, ʻe folofola ʻe Sihova ki hoku ʻEiki, ki he ʻEiki ʻo Tēvita. Nofo koe ʻi hoku toʻomataʻu ni kae ʻoua ke u ʻai ho fili fuape ke hoko ko ho tuʻunga vaʻe. ʻA ia, mahino ko e tangata ikuna ē. Ko e ʻEiki he toʻomataʻu ko e tangata ē te ne ikuna ʻa e meʻa kotoa pē. ʻA ia ko e ʻuhinga e lakanga fakamīsaia ʻaki ʻe Sīsū ʻa e Fanautama ʻa Tangata. Ko e Mīsaia kāinga, ko e foʻi lea, ko e foʻi lea faka-Hepelū, ko hono ʻuhinga faka-Tonga, ko e pani ʻa e ʻOtua. Ko e faʻahinga maʻu pē ke fakatonutonu e kakai, nau ngāueʻaki mai e pani ʻa e ʻOtua kiate au, ʻoku ʻikai ke u kau he pani ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke kau ko e faifekau ē, ʻoku ʻikai ke kau e tuʻi ʻo Tonga tapu mo ia. Fakapapau pē ki he tuʻi, ka ʻoku ʻikai ko e lakanga ia e tuʻi, ko e lakanga ia ko e faifekau e pani ʻa e ʻOtua. He ko e pani ʻa e ʻOtua ko e Kalaisi ia. Ko e meʻa ni te ke lau ko e Kalaisi ia. Te ke lau ko e Kalaisi e tuʻi ʻo Tonga. ʻE hala ʻaupito ia. He koeʻuhi ko e meʻa ʻoku talamai ʻe he Tohi Tapu, ko e Mīsaia, ko Sīsū Kalaisi tokotaha pē, ko hono ʻuhinga e Kalaisi, Sīsū Mīsaia. Kalaisi Sīsū, Mīsaia Sīsū. ʻA ia, ko ia ia te ne ikuna ʻa e fili fuape. Kāinga, ko ʻetau fili lahi ia mate. Ko e meʻa ni te tau feinga pē tautolu he tau tuli moʻui lelei, pe ko ʻetau kai moʻui lelei, pe ko ʻetau folo foʻiʻakau. Mo e meʻa ko e ʻilonga ʻeku folofola, ʻoku finangalo ʻa Sīsū ke ʻikai pē toe ngāue hoʻo foʻiʻakau, ʻikai pē toe ngāue foʻiʻakau ke folo, mo e foʻiʻakau ʻoku ou folo ke fakamoʻui hota mahaki. Mahuʻinga pē folo e foʻiʻakau. Mahuʻinga ke ta kole ki hota ʻEiki. ʻA e ʻEiki ko eni ʻoku ne fakavaivaiʻi e fili ʻoku fua pē. ʻO kau ai ʻa e mate. He ko ʻeta fili ko e ʻuhinga ʻoku ta folo e foʻiʻakau. Ta kole ki he ʻEiki ke ne hanga ʻo fakaivia e foʻiʻakau, pea ta falala ʻoku ʻikai ko e foʻiʻakau ia ʻoku ne fakamoʻui kitautolu mei hota ngaahi mahaki. Ko Sihova ko ia ʻoku ne fakamoʻui kitautolu mei hotau ngaahi mahaki kotoa. Pea ʻi ai pē ʻaho ʻe pehē mai ʻe taha kia koe mo au, ʻikai ke toe felave e faitoʻo ia. Pea, ʻikai ke u ʻilo, siʻi ʻalu ki falemahaki, ko e siʻi hono faingataʻa fakafoki hono ʻalu, ʻikai ke toe felave ʻa e faitoʻo ia ʻa e toketā. He ko Sihova pē ia ʻoku ngāue he meʻa kotoa. Pea ʻi ai pē ʻaho ia, ngata e ivi ia mo e poto ʻa e toketā kotoa pē, ʻikai ke toe hoko atu ia. Ko hono hoko, ko e ngāue ʻa Sīsū ʻa e Fānautama ʻa Tangata, ko e ʻuhinga ko e tangata mafai ke fakamolemole angahala. ʻOku ngata ia ʻia Maʻake vahe 2 veesi 10, ne hanga ʻo fakamoʻui e tangata mamatea, pea ne pehē ki he tangata, ngata, kuo fakamolemole hoʻo angahala. ʻOhovale e kau Fālesi mo e kau Sātusi naʻa nau tangutu ai. Ko e ʻuhinga naʻa nau pehē, ko hai koe ʻoku ke lea fie ʻOtua? He ko e ʻOtua pē taha ʻoku mafai ke fakamolemole ʻa e angahala. Pea hanga leva ʻe Sīsū, pea koeʻuhi ke mou ʻilo ʻoku mafai ʻe he Fānautama ʻa Tangata ke fakamolemole angahala ʻi māmani. Pea hanga ia ʻo lea ki he tangata mamatea, tuʻu, ʻalu ki homou ʻapi. ʻA ia ko Sīsū ko e tangata mafai fakamolemole angahala. Mou sio ki ai, ko e mafai ena ʻe mei ʻiate kitautolu ʻo ka ne ʻikai ke hū mai e angahala ʻia Sēnesi vahe 3. Naʻa tau mei lava ke fakamolemole angahala. Naʻa tau mei maʻu e mafai ko ia kiate kitautolu. Ka koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala ʻoku ʻikai ke tau lava. ʻIo, ʻoku totonu ke tau lava pē kitautolu fakamolemole ʻetau ngaahi, e kakai ʻoku nau fai mai ha kovi kiate kitautolu. Ko hono moʻoni kāinga, ʻo kapau ʻe teʻeki ke aʻusia ʻe koe e fakamolemole ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻe faingataʻa ʻaupito ʻaupito haʻo feinga ke fakamolemoleʻi ha taha. Pau pē ke ʻuluaki ongoʻi kuo fakamolemole hoʻo angahala, ke ke aʻusia ʻa e ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua. Manatu e talanoa ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sīsū he fale ʻo Saimone ko e Kilia, ʻe haʻu ko ē fefine feʻauaki mo e hina lolo ʻalapasita, fahiʻi hono vaʻe, siʻi tangi ai pea mo holoholoʻi ʻaki e hina lolo hono vaʻe. Pea pehē ʻe Saimone, pea naʻe ʻilo ʻe he tangata ko eni, ko e fuʻu angahala eni, te ne fekau ke ʻalu. Pea folofola leva ʻa Sīsū, Saimone, naʻe ʻi ai e ongo mātuʻa naʻa na moʻua. Moʻua ʻe taha naʻe lahi ange he moʻua ʻe tokotaha. Pea fakamolemoleʻi ʻe he tangata ko ē naʻa na moʻua ki ai e tokotaha ko ē naʻe fakamolemoleʻi lōua kinaua. Pea lea leva ʻa Sīsū, ko e pehē ko hai ʻe lahi ange ʻene ʻofa ki he tangata ko ē naʻa ne fakamolemoleʻi kinaua? Ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, he ko ia ʻoku ne fakamolemole angahala. Ko e panguna ʻe lahi ange ʻetau ngaahi angahala, lahi ange ʻetau ʻofa ki hotau ʻEiki, ʻetau aʻusia e fakamolemole ko ia. Sio ko e tangata, Fānautama ʻa Tangata ʻa Sīsū, he ko e tangata ia ʻoku mafai ke ne fakamolemole hoʻo angahala. Kāinga, mou meaʻi, ko e taʻefakamolemole, taha e meʻa ʻoku ne hanga ʻo fakapōpula ʻetau moʻui. ʻO hangē pē ko hoʻo hanga ʻo fakamolemole ʻe koe koe. Meʻa, ngaahi meʻa naʻa ke fai naʻe fehālaaki kuohili, mate ai ha taha. Fiemaʻu ke lava ke fakamolemole ʻe koe, he ʻikai te ke aʻusia koe, ʻikai te ke lava koe ʻo fakamolemole koe, kae ʻoua kuo ke aʻusia e fakamolemole ʻa e Fānautama ʻa Tangata, ʻa e tangata pē taha ʻoku mafai ke ne fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Ke hanga ke ʻo kole ki ai, ke ne fai e folofola tatau ko ē naʻa ne fai ki he tangata mamatea ko eni, ngata, kuo fakamolemole hoʻo ngaahi angahala. Ke ne fai ia ki ho loto, koeʻuhi ke ke ongoʻi kuo matafi hoʻo fakamolemoleʻi hoʻo ngaahi angahala. Ko hono hoko, ko Sīsū ko e tangata ia he toʻomataʻu kuo kalusefai. Naʻe pehē ʻe Sīsū, ko au pē te mou mamata ki he Fānautama ʻa Tangata, ʻoku ne nofo ʻi he nima toʻomataʻu ʻo mālohi, pea ʻoku ne hoko mai mo e ngaahi ʻao ʻo e langi. Kāinga, ko Sīsū ia. Ko ʻene lea eni ʻi hono teuteu ke kalusefai. Pea ne pehē ko e Fānautama ʻa Tangata, ko e tangata ʻe nofo ki he nima toʻomataʻu ʻo mālohi. ʻUhinga naʻa ku pehē nai, ko e tangata ko ē naʻe sio ki ai ʻa Tēvita, ko e ʻeiki ko Tēvita. Ko e tangata ia ko eni Fānautama ʻa Tangata. Ko ʻene mamata ʻa Tēvita ki hono ʻEiki, ʻoku folofola ki ai e ʻOtua, nofo koe ʻi hoku toʻomataʻu. Talamai ʻe Sīsū, folofola ʻa Sīsū, te mou mamata ki he Fānautama ʻa Tangata ʻoku ne nofo ki he nima toʻomataʻu ʻo mālohi, Pea ʻoku ne hoko mai ngaahi ʻao ʻo e langi. Ko ia ia e tangata, ko e tangata ʻoku ne hanga ʻo fakavaivaiʻi e fili kotoa pē. ʻIkai ke ʻi ai ha fili ʻe lahi. ʻOku ou ongoʻi maʻu pē ko tautolu pē mālohi ʻetau tui tēvolo ʻi Tonga. ʻE mālohi pē ʻetau tui, ngaahi meʻa ko eni hangē ko ʻetau putu mo e meʻa ʻoku kei ʻi ai pē ʻetau tauhi e fale putu mo e meʻa tokua naʻa toe mate ha taha. ʻOku ou fakaʻamu ke ʻilo, ʻoku ʻikai ke mālohi ange ivi ʻo faʻitoka mo mate mo e fanga tēvolo ʻi he ʻEiki ko eni ʻafio ko e tangata ia ʻo e toʻomataʻu kuo kalusefai. ʻOku fakanofo ia ko ē ʻoku ne lavaʻi ʻe ia ʻa mate. Lavaʻi ʻa Hētesi. Lavaʻi e ngaahi fuʻu konga kau kotoa pē, lisione kotoa pē ʻa e tēvolo, ʻoku ne ʻosi hanga ʻo fakavaivaiʻi kinautolu. Koeʻuhi ke ne lava ia ke tuʻu mo kitautolu, ʻo fakalotolahiʻi kitautolu ke tau toe ilifia ki he ngaahi mafai ʻo faʻitoka mo mate. Ko hono hoko ko e tangata fakamasivesivaʻi. Sīsū ko e Fanautama ʻa Tangata, ko e tangata fakamasivesivaʻi. Manatuʻi e tangata ko ē naʻe haʻu ʻo kole ke muimui kiate ia, Luke vahe 9 veesi 57 ki he 58, pea lolotonga ʻenau fononga ʻi he hala, naʻe lea ha tokotaha kiate ia ʻo pehē, ʻEiki, te u muimui kiate koe, neongo pe ko e fē ha potu te ke meʻa ki ai. Pea pehē ʻe Sīsū kiate ia, ko e fanga fōkisi ʻoku ʻi ai hanau tafu, fanga manupuna ʻo e ʻatā hanau pununga, ko e Fanautama ʻa Tangata ʻoku ʻikai siʻa potu ke ʻolunga ki ai hono ʻulu. Tangata fakamasivesivaʻi ʻe ia ia. Ko e meʻa taha meʻa ʻoku ou fakaongoʻi māfana maʻu pē ʻoku ou faʻa tangi fakakaukau ki he fiekaia ʻa e ʻEiki pea ʻave e fuʻu fiki. Taimi ko ē naʻe folofola ai e ʻEiki, ko e hā hoʻomou foʻi tēnali, naʻa mo e foʻi tēnali ʻe taha naʻe ʻikai te ne maʻu. Mou fakaʻaliʻali mai ha foʻi tēnali, naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane foʻi tēnali. Manatuʻi e haʻu ko ē e kau meʻa ko ē ʻo ʻeke ki ai tukuhau temipale, naʻa ne fekau ʻa Pita ke ʻalu ʻo taumātaʻu ʻi he itu, ke toʻo mei ai e foʻi paʻanga. Ko e tangata fakamasivesivaʻi ʻe ia ia. Ka mou sio he ʻaho ni ʻoku haʻu e kau Kalisitiane ʻo talamai tokua ke hoko ko e Kalisitiane ka fakatuʻumālie koe. Kosipeli loi. E kosipeli loi ʻoku talamai kuo pau ke ke kote hēkesi, kuo pau ke ke folau koe he vakapuna seti. Kapau te ke foaki hoʻo paʻanga ki he siasi tokua te ke maʻu koe lau miliona. Mou sio ki heʻetau meʻangāueʻaki loi, mo ʻetau mānumanu ʻo ʻomi ʻo hoko e lotu ko e meʻa fakatupu koloa pē. Ko Sīsū ko e tangata naʻa ne fakamasivesivaʻi ʻe ia. Pau ke femuimui kia Sīsū. Ko e feituʻu ia heni. ʻOku ʻikai hano feituʻu ʻoʻona heni, ʻoku ʻikai ko hono feituʻu ʻoʻona heni. Ko e tokotaha ʻoku muimui kia Sīsū, ne ʻilo ia, ko e koloa kotoa pē ʻoku ne maʻu heni, ko e koloa ʻosi pē ia. Ko e koloa pē ʻoku ʻomai ke ne ngāueʻaki maʻa e ʻEiki. Ke fakalāngilangiʻi ʻaki naʻa mo ʻene paʻanga. Fakaʻamu ia ke fai ʻaki e ngāue ʻa e ʻEiki. ʻIkai ke ngata ai, ko e tangata, ko e Fanautama ʻa Tangata, ko e tangata hala ki langi ia. Naʻa ne folofola ko ē Sione vahe 1 veesi 52, naʻa ne folofola ʻo pehē, pea hangē ia, ko au ʻoku ou tala kiate kimoutolu, te mou mamata ki he langi kuo fakaava, pea ʻoku ʻalu hake mo ʻalu hifo ʻa e kau ʻāngelo ʻa e ʻOtua ʻi he Fanautama ʻa Tangata. ʻA ia, ko ʻene ʻuhinga, ko ia ia e Fanautama ʻa Tangata, ko e hala ia ki he langi te tau ʻalu ai. Ko e fakaʻosi leva, ko e tangata ia ʻoku hoko mai ʻi he ʻao ʻo ʻafio ko hotau ʻEiki. Folofola ko ē ʻoku ne fai ko e taimi ko ia te mou mamata ki he fakapoʻuli ʻa e laʻā, ngaahi fetuʻu, ka tōtō e langi pea te nau toki sio ki he Fanautama ʻa Tangata ʻoku hoko mai he ngaahi ʻao, pea ʻoku haʻu mo ia e fakangeingei mo e nāunau lahi. Maʻake vahe 13 veesi 24. Pehē ʻe he tokolahi ko e ʻuhinga ke ne hāʻele ʻa ngāue ka ʻoku ʻikai, ko e ʻuhinga eni ke ne hāʻele hake ko e talanoa kia Taniela. ʻA eni ko ē naʻe hoko heʻene hāʻele hake ʻo ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai. Pea ʻoku talamai ʻoku ne hanga ia ʻo tānaki, ko ʻene ngāue meʻa ʻoku ne tānaki hono kakai. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ai au. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo tohoaki mai hono kakai, ʻaki pē hono ivi, ʻaki pē ʻene folofola, ʻaki pē hono Laumālie, ke nau haʻu ʻo maʻu moʻui ʻiate ia. ʻEiki, tokoni mai muʻa. Liliu muʻa ʻemau moʻui, ngaohi muʻa kimautolu ke mau hoko ko e kakai tui kiate koe, tali koe, ho ʻAlo ko e Fanautama ʻa Tangata ke mau moʻui ai. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.